Luleɣ le 5 novembre 36 à Zazga. Nekkini Si Saɛid d amjahed n Ccerfa. 55, yella Saɛid At Mraḥ, din i xeddmeɣ ar ɣur-sen, yefka-yi-d tlata tebratin, yenna-k yiwet ad tt-tawiḍ i Ḥend Uzayed, yiwet i Si Crif Mwaysi, yiwet i Mhenna Gudiɛen. Yenna-d meɛna awi-tent kan i Mhenna Gudiɛen, d akumirsi i yella akken i cerken netta d Bukayes Saɛid-agi. Wwiɣ-d tlata tebratin-nni i Mhenna Gudiɛen, yenna-d, yenna-as, yenna xali Saɛid ad iṣubb ar Lezzayer. Yefka-yi-d tlata tebratin, wwiɣ-tent, dɣa yenna-k ma tessneḍ Mceɛceɛ-inna-nwen, Si Crif? Nniɣ-as ssneɣ-t, di lqahwa n Wanǧili, imir i ixeddem d ibiluyen. Yefka-yi-d yiwet tebrat, wwiɣ-as-tt i Lḥaǧ Crif, nekk yid-s neddukel ar Ḥend Uzayed, ar restaurant-nni n Bukayes. Yefka-yas tabrat, nemsalam, yenna-yas d Si Saɛid i n-t-id-yewwin, d Saɛid At Mraḥ i t-id-yefkan, ur yestufa ara, atan iruḥ ar Lezzayer, yefka-yi-t-id. I s-yenni, tgerrez akken i 55-nni, après 56 ruḥeɣ ɣer Fransa. Wwḍeɣ ɣer dinna, ɣer Fransa, la Tour Eiffel, la Tour Eiffel-agi i din i nella, yella Ali Ḥemmu, yella Saɛid n Ccerfa, Ali Ḥemmu, Brahim Muḥend, nuṣef-d i Montmartre. Sacré-Cœur, Paris 18e. En 56 i d-nuṣef dagini. Après, akken d-nuɣal ar yiwet n lqahwa n Ɛmara U Yusef, teḍra dinna l'attentat, i s-yenni wwin-aɣ akk ar poste de police. Ar 19e, wa yensa yiwwas, wa azekka-nni ruḥen-as-id. Après nekkini, ruḥeɣ ɣer Rouen nekk d Ali Ugam, Mḥend n Cterraṭ, nekkini, yiwen umeqqran n At Buhuni, nruḥ ɣer Rouen. Dɣa nufa Ɛmer Ugam dinna, zizi-s n Ali-agi-ni, nufa Ɛmer, dɣa nuṣef-d. Nuṣef-d dinna, netta s la moto, nekk s uvilu, Ali wagi n tlemmast. Tella tagi nniḍen, Saɛid n Ccerfa, xedmeɣ-tt-id d takasiṭ, ar ci Saɛdi Remḍan, 29 rue 5 Diamant, tagi. Tella tama fuṭu-agi nniḍen, Saɛdawi Ṣaleḥ, Hacmi Gerwabi, Ḥend Waɛli, ad t-iṛḥem Ṛebbi d gma, Ɛedwan Ḥmed, Ɛwizat Mulud, mmuten akk, mazal yeggra-d Ɛwizat Mulud-agi, ur yemmut ara. Wigi ad ten-iṛḥem Ṛebbi akk iɣennayen-agi. Qqim-d wagi Bumedyan, Krim Belqasem, Ferḥat Ɛebbas, les anciens-nni akk wigi. I s-yenni nkemmel, nkemmel imir ar zdat, 57, nuɣal-d ar Paris, akken d-newweḍ ar Paris, nufa-d wagi amek i s-qqaren akken yeɛreq-iyi yisem-is, abuksur-nni. Nufa-t-id dinna, Crif n Ɛemra Saleḥ, Saɛid Ḥmed Uṭaher, yessi-s rue Curienne, i lqahwa n Ɛemra U Yusef, 18e. Dɣa, Crif-agi-nni, Crif-agi imir n Saɛduddi, ufan ɣur-s apistuli. Bac ad yexdem l'attentat, ad yenɣ kumiṣar-nni n 18e, dɣa, ɛeddan imir ṭṭfen Saɛid Ḥmed Uṭaher, nekkini, ṭṭfen-aɣ waḥed setta yid-neɣ. Wwin-aɣ ɣer poste de police n 18e, asmi i yufan Saɛduddi-agi-nni, Crif, ufan ar ɣur-s apistuli, dɣa netta kan i condamné. Nekkni akk serrḥen-aɣ-id. Ma d abuksur-agi yeɛreq-iyi yisem-is. Après, nuɣal nweṣṣef-d dagini. Yella Ufergan Muḥend, Ufergan, Ɛemri Ɛekkuren, Muḥend At Ɛisi, Ḥend n Bubrun, Arezqi n At Ɛisi, tagi d la photo-nsen. Nuɣal imir nweṣṣef-d diɣ dagini, Ben Walas i Muḥend U Yidir, d ccahid. Lɛarabi Salem, d ccahid. Lɛarabi Salem d ccahid, di Sidi Ɛli, i s-qqaren. Après, yella Ɛemrus Arezqi, yella Ɛemrus Arezqi, yella Ṭalbi Muḥend, d wigi ruḥen akk d ccuhada, wigi mmuten, ad ten-yerḥem Rebbi. Yella Saɛid n Ccerfa, aql-i da mazal-iyi. Nkemmel akkenni, alammi d imi d 57, ṭṭfen-aɣ i Levallois. Nniɣ-as, ɛam 56 d axeddam i lluzin i Levallois, deg yiḍ deg wass d lxedma, d lǧib-iw yexla, d asurdi ur sɛiɣ ara. Amɛellem bab n lqahwa, kul ṣṣbeḥ iqqar-d i arda, ad txellṣeḍ lekra neɣ ad teffɣeḍ ass-a. Xemsa medden di texxamt, a lḥers i nella. Cekkreɣ lǧebha iḥurben Fransa s nnif d lhiba. Yebba Rebbi s ar Levallois teḍra tiyita deg iberdan di leqhawi. La police sya u sya jemɛen-aɣ-id merra, ttxeddiren udmawen, awi-d lekwaɣeḍ-ik ar da, taliḍ ar ufurgu-yinna. La ṭṭebbiɛen deg-neɣ, ḥesben-aɣ d lmal merra. Ɛam 57, jemɛen-aɣ merra, wwin-aɣ ar la santé. Mkul wanida t-rran, nessegra-d lefran. Yenna-yi-d: va chez toi. Nniɣ-as: tais-toi, ur d-qqar ara akka, nekkini sɛiɣ mes droits, d axeddam di Fransa. Nniɣ-as: ma ur tebɣiḍ ara, efk-iyi-d laissez-passer, ad ruḥeɣ ar l'Algérie, tamurt n baba u jeddi. Ɛli Lapointe, Yusef Sseɛdi, Ɛumer akked Ɛli, Faṭima d Ǧamila, Rziqa d Ḥlima, yettḥaraben i lɛaṣima, Bab Lwad ɣer la Casbah, Bufarik Leblida, Serkaǧi winna iweɛren, s lfinga i ten-neqqen, Wehran d Qsenṭina, leḥwis wida iweɛren. Centre d'hébergement Lḥerrac, din i d-neggra, alammi tefra lgirra.